সকালে তো একটু মানুষ বেশি দেখলাম, এখন কই গেল? সকালে তো একটু বেশি মানুষ ছিল। না, ঠিক আছে, বেশি থাকলেও দাম তো এমনি। Ang to agi bo khlaina muchungo, hinkhe chukya ni bagwi se chwng khlai maya. But tabuk uansugo jotoni chubachu bo kisa, bo kisa, bo kisa khe rwkha hinkhe chwng chubachu khlailai mano. Kogono tongo pal hinkhe sal. Hinkhe a formula no no ang use khlaikha. Ani dol khoroksa Rasen Riang hinwi tongo. Bo ano oro jagani je bini nok kichik, aphuru watwi rok phai tongma jora. Khe bo ano sahoka, oro jaga o nok amtwi kichik michik watwi tiklai tongkha, tam khlai man. Hinkhe ang loge loge no bo diporo sahoka, hinkhe ang loge loge no ang emni para tongmani jora bwla. Hinkhe sarigo phai malai phaikha, hinkhe nuk phaikha boni nok pura kisi. Thujaknai jaga se kwrwi, tongjaknai jaga se kwrwi. Hinkhe ang swngkha norok bomtwi chubachu nai, tei bom hai khe ang chubachu khlai manai. Ang bo to khoroksa normal borok bwle na, ang to amswk kotor poja ang bo nai maya. Hinkhe borok naio nok rok mankha hinkhe chawano hinwi. Hinkhe uansukha fundraise khlaikha hinkhe kaisa solution wngwi mano. Then ani followers je tongo, kha khlaio ang aro jagao ani Facebook o post khlai rwkha hinkhe maybe kisa misa help oko mane manwi mano dophani lukurokni bisingtwi phano. Hinkhe amtwi a formula no no ang pal hinkhe sal kok tongo. Hinkhe abono no ang use khlaina naikha or jagao bahaino. Hinkhe ang post khlai rwkha jotono no borok khoroksa chini bukhuk chakrajwk, hinkhe Jinai Rung Riang ni nok oro Takma Sora, Gajipara. Ya, Gajipara, Gajipara Takma Sora o ang sokphaikha. Then ang post khlaimani, Facebook post khlaimani yagulo no response mankha, kaham no mankha. Hinkhe bo khok, even 1 taka phano chubachu khlainai tongo. Hinkhe rang puisa kok ya, bwkha tongkha hinkhe rwi mano, khoksa phano rwi mano. Hinkhe abono jotono 1 taka wngthung, 5 taka wngthung, 10 taka wngthung, amtwi kheno kwbangma rwna chengkha. Hinkhe jotoni slai ang hambai ma yapharmani hinkhe chini bubagra bo haino bo chubakha je bo bwkha tongsak. Then kwbangma NGO bo haino oro jagao chini bisingtwi khe phaiwi chwngno contact rok khaikha. Khe lukurok to phaikha no joto chubana bagwi. Khe omono kaisa ani bwkhao phaio. Chwng mankha khe muchungkha hinkhe tamo khlai maya tong. Tabuk chini chaitokmung bai borok khoroksani nok tini chwng swnamna thangwi tongo, oro nugwibo tongkha na. Hinkhe bini mwkhango je ang tini smiling face je nukha, a yong kha hinkhe tini Tiprasani nok kichik kachak twse tongglak. Tabuk ang step nama hai kheno tei buibo nakha hinkhe sorkarno kisilyawi chwng kisa chwng kisa khe khlaikha hinkhe, I think omo hai o process no chwng chalu khlai thangkha hinkhe future rogo mungsa ya mungsa teibo chini borokni bagwi ang development ni phaising phano ta teibo swkangwi thangnai hai ma tongo. Chubachu ang agi bo khlai phaio, agi bo ang NGO involve tongmani. Then aboni yagulo kaisa bwkhao phaio ta ang chubana muchungmani. Tamni khe a chubamani yagulo a borokni mwkhango je mwnwimung je tongthokmung nukha hinkhe amo rang puisa bai bo pai maya khe ang bwkhao aram nangjago ta. Khe jodi Kaitor ano omo hai sep rwkha hinkhe chubana bagwi definitely ang chubaino thangnai. Bo joto borok to joto jaga jaga thangwi to nugwi tongya. Hinkhe je kamini gana gini je chuknai rok borok no omono step ma nanai ta. Hinkhe tabuk o kamio khoroksa amtwi khe chubalaikha. Amono nugwi no tei khoroksa bo nukha khe na chwngbo chubanai. Hinkhe amtwi no chubalai chubalai khe thangkha hinkhe jotoni no nangkhrummung bo phainai, tongthokmung bo phainai, chini bisingtwi je lagao, je attachment tongya diba na hamjakmung. Eko naidi ang tini oro jaga kwbangma siniyawi malaikha. Hinkhe omo bo kaisa chwng sinilaimani bisingtwi, mayani bisingtwi swkangwi thango ta. Hambai. O specially ano loge rwnai oro jaga o je tangwi tongnai borok labour ya, borok YTF ni chini sikla rok se. Hinkhe ang borokno belai kheno hambai ma yapharo. Ani o samungo borok bwskango agogwi phaikha ano chubana bagwi. Tei ani team rokno bo haino belai kheno hambai ma yapharo, specially bubagrano bo haino, bobo ano chubakha, ano ya, chini chakrajwk Jinai Rung Reang no, hinkhe tei kwbangma no tongo, chini lukurok to tongo no, hinkhe ang lukurokno belai kheno hambai ma yapharo, norokni yak pholokmani baino tini khoroksa bukhukjwkni nok tangjakna nai tongo, hinkhe omo hai samung kahamno chwng continue khlai thanglaiyano, belai kheno hambai. Jinai Rung Reang, ang no ang watwi chon tongmo ma phiya achuk tei ma tongmo, ai Parmita ayung bai khe nori ha, ang khusi ha, ang tala watwi chon khe no ang ma thinai ha. Jinai Rung Reang, ang no ang watwi chon tongmo ma phiya achuk tei ma tongmo, ai Parmita ayung bai khe nori ha, ang khusi ha, ang tala watwi chon khe no ang ma thinai ha. Ang choya khe ma thiya khe, ang pho khusi ha naki. Hinkhe to ayung thung bo ri phiya ha. Hinkhe ang pho khusi ha, ang pho khakcha ha. Hinkhe je bo rinai rokno lok ma samsu. Rinai ano abo thamya. Bo je nuk tang ri phainai ma bra nok ma samsu. Bono ha, bono ang khusi no sale. Kantho chatho bang pho ang sajale. Khusi je ha ang choya khe ma thiya je. Ayung thung bo twi phiya khe, ri phiya khe. Hinkhe ang pho choya khe ma thi phiya. Hinkhe khusi rung jaha tong pho. Are hin. Mosto khe hambai, chwng bai kok salai mani khe norok khwnai mankha no takhuk tei bukhuk song. Nwng bo je nwng nuk kwrwng tongmo bwsa bosor, abo bwsa bosi akung rok ka tong hano. Bo nuk tongmo. Nwng je 4 bosor kaha. Hingkhe 4 bosor ni bisingo nwngno kuno bing eba sorkar ni hoite sahajyo rok rinai eba riyokmo rok de tong? Kwrwi, riyok ya. Riyok ya, hingkhe tini khe nwngno je chubachu ri phai ha, aboni bo khe nwng ma samsu. Ake ang khe bo ka rung te rung khe tu nang. Hingkhe to ang watwi chon thima bu nang ri phai phi ha, ang khusi ha. Hingkhe tolek choya kheno ma thini nang bo ri phai phi ha. Hantho chatho nang pho, are ma hina ki. Ang pho choya kheno ma thi phi ang pho khusi ha. Acha, hingkhe nini nokhungo khe bru rok le khuruksu akon tong? Aini sama thangkla ta kutha. Pa nwng bai pal de tongo? Eh, pa no. Hingkhe abo nuk ste o ba nuk si aro de ma tonglai bo? Eh, aro nuk si no. Watwi phai khe bo thimi khe achuk lai tongo. Hingkhe nini je chwrai rok je nwng bai pang khutham tongo hemo, brang le bwrwi chwrai rok lalai tongo? Bwrwi le ko chwrai si chwrai. Chwrai chwrai ma kham. Lekha pori ni mono, hingkhe chwrai phuo pori mono jang tang chanai ba, ang sa le kar maya khoro hiye, yak kok pori mai ha. Abo takutha. Nini nuk bru hinle tu de tong? Abo khe bwrwi la tha. Oh, nono bera ye khuina tha. Hingkhe nini ration card rok le tu tong? Ration card khe APL. Hingkhe 25 kg twi khe 500 ma rio. Hingkhe ha chet ma kwrwi thango. Hajo bemai lat ma kwrwi thango, muithung lat ma kwrwi thango. Mairung se khok thango hingkhe. Bo rega sal bata khe 1000 maio. Hingkhe mairung o abo 500 rikhe, tre 500 khe sa sa nung thani ha. Hingkhe muithung mairung tham na kha, kira chi song la khe, akung thong na ki. Oh, hingkhe te theko ma chapini khe boni swkang to BJP sorkar rok de tong? Phaiya, ri phaiya. Hingkhe nung brang thingyo saimo rok de tong? Sayo, saimo le sayo, hingkhe borang la no bai dong tong kha di, ang pore rinai, nuk rinai, rinai hing na ki. Hingkhe tongdi, tongdi, ridi, ridi mo, mai yang tha. Hingkhe jang tong nai ya, ang je rimola sang bai do thang siya. Ang khe hiya na ki. Bang rinai, rinai hin. Phaidi rinai, je pho rinai hin. Hingkhe bino le pa bo para mano khwa bo bakre khe ripai do. Nuha, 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 bo pa, bo pa ripai mose, bo pa ripai mose. Ang khe ba tong. Ang khe mai yang dana ki. Ang khe ano ba telo hu mai pe ha. Tur mai pe ro ti para ni. Nu bo para to ma. Bino ko hu ripai na ki. Bo sano khe riya. Acha, bo jaga bo? Puila no chini media bai no hambai maya phaio. Chwng tini ro chini bo South, sorry, North Takma under o khlaio bo Gajipara. Keha wngmani nok nang koyekdin swkang social media nukna, aboni je condition, nokni condition abono nukhe pani kham muktwi chaio. Aboni kheno chini aro puila chini Motha hoite chini wngkhuyukma chanema Parmita, chini wngkhuyuk rang pho aboni khe phaiye nangkhotmani jotono sahajyo saiha, aboni kheno sahajyo pho maiha, hingkhe chwng tini o chini Santi Bazar divisional ni wngya YTF pho hindi, TWF pho hindi, chini Motha divisional ni group pho hindi, aboni khe khe chwng tini motamuti nuk start no khe ha, te sa khe painai. Hingkhe bono samcho chwng, bono message din chwng, naidi chwng Hinkhe ma pa jaga o se nok tongo. Chwng jodi pa khoha khonwi khe nangkhuk lai khe, bodi ma chaya chukya nok kwrwi ma rokno tang rima kunu bepar ya. Ang bo bono sanchu. Phaidi chwng je party pho khe tongdi no, bodi ma nuk hai khe no sahajyo khelai di. Abo khe chwng chini chaya chukya rokno chwng twi samai nai. Hambai sir.